A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yongh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Mienh muoz-doic, meih mbuo yiem longx nyei fai? Yie se Muangx Zou oc. Yie ganh yaac se yiem longx nyei. Liuz jiex daaih mbuo gorngv taux deix mienh se hnangv haaix nor daaih liuz weic haaix diuc oix zuqc hnangv nor yiem liuz hnangv deix nor nqa'haav hingv mbuo zuqc zoux deix haaix nyungc fai? Nyungc-nyungc ga'naaiv zungv maaih gorn maaih baengx zeiz nyei saah? Se gorngv mbuo duqv nyanc biouv, mbuo ziouc hiuv duqv gorngv naaiv biouv se maaih ndiangx. Maaih ndiangx nyei, ndiangx yaac zuqc maaih nzungh nyei, maaih normh nyei. Mbuo mv zeiz biouv mbuo la'guaih yiem haaix ndau ndau nzaaux daaih yaac duqv fai yiem haaix norm dorngx gaeqv daaih yaac duqv nyei. Yietc nyungc biouv maaih yietc nyungc biouv nyei ndiangx, yietc nyungc maaih yietc nyungc nyei buonv. Hnangv naaic nor bun cing gorngv mbuo mienh se gauh yietc fatv ndiangx. Aav dangh naaiv mbuo beiv dangh naaiv nyei Janx-Kaeqv waac caux Mienh waac mbuo gorngv dongz, dongz mingh dongz daaih. Mbuo heuc fu'jueiv maiv dungx dongz, mbuo tiuv njimv nyei ziangh hoc mbuo heuc ninh mbuo mv dungx dongz, se dongz. Ninh mbuo Janx-Kaeqv gorngv dongh, dongh se dongz wuov joux waac oc. Fih hnangv diqv dien nyei liuz nor, aav dangh mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx diuh nzung ndaangc liuz mbuo gorngv taux ih hnoi nyei jauv. Yie kaux Yesu, yie nyei hnyouv gengh maaih baengh orn. Yesu zoux gorn, Yesu zoux sen mueiz wuov dauh. Yie maiv youc nzauh, yie daux gaux Ziouv tengx orn hnyouv. Yesu zoux Ziouv, ninh ziouc goux longx yie taux daauh. Yie duqv kaux Ziouv nyei domh en, Ziouv ceix en bun yie baengh orn. Lungh muonz hmuangx bueix mueiz yaac njormh, jiez sin daaih henv nyei zoux gong. Yie kaux Yesu, yie nyei hnyouv gengh maaih njien-youh. Yesu zoux Ziouv, Yesu zoux Njoux Maengc Wuom-Zingh. Giduc Yesu, Ziouv yaac dongh Njoux Maengc gorn nyuonh. Ziouv mbuox lingh wuonh bun mbuo nzuonx duqv taux tin-dorngh. Yie duqv benx Tin-Hungh naamh nyouz, zuqc fioux yie nyei hnyouv cing-nzengc, ziepc zuoqv hnyouv nyei buoqc zaangc ninh, fu-sux ninh mingh taux yietc liuz. Yie kaux Yesu, yie nyei hnyouv gengh maaih baengh orn. Yesu zoux gorn, Yesu zoux sen mueiz wuov dauh. Yie maiv youc nzauh, yie daux gaux Ziouv tengx orn hnyouv. Yesu zoux Ziouv, ninh ziouc goux longx yie taux daauh. Yie duqv kaux Ziouv nyei domh en, Ziouv ceix en bun yie baengh orn. Lungh muonz hmuangx bueix mueiz yaac njormh, jiez sin daaih henv nyei zoux gong. muoz-doic mbuo, baamh mienh hnangv mbuo gorngv fu'jueiv se mv haih la'guaih hlo daaih, mv maaih maac mv zeiz, cuotv duqv dauh mienh, mv maaih domh mienh mv haih cuotv seix. Mbuo gorngv fu'jueiv mv maaih maa, gengh zien maaih maa nyei mv baac nziex ninh nyei maa mv yiem fai ninh nyei maa mingh haaix zoux gong fai ninh nyei maa ndortv mi'aqv fai, fai ninh nyei maa mingh ganh norm dorngx yiem. Gorngv maaih maa nor ziouc mv haih maaih fu'jueiv cuotv seix daaih, bun cing gorngv ninh oix zuqc maaih maa ninh se daaih haih cuotv seix. Hnangv naaic Ging-Sou se daaih mengh mengh nyei gorngv Ziouv ganh gorngv ninh zeix mienh daaih. Yiem yiemc sou ninh gorngv, Tin-Hungh aengx gorngv, mbuo oix zuqc ziux mbuo nyei fangx zeiv zeix mienh daaih zuangv mbuo yaac hnangv mbuo nor, bun ninh mbuo gunv koiv gu'nyuoz nyei mbiauz, yiem ndaamv-lungh nyei norqc, nyungc-nyungc saeng-kuv yaac gunv nyungc-nyungc nyorng ndau-beih nyei ga'naaiv. Gunv yiem ndaamv-lungh nyei, yiem gu'nyuoz koiv nyei caux ndau-beih nyei ga'naaiv yietc zungv. Hnangv naaic Tin-Hungh zeix mbuo mienh cuotv daaih, liuz ninh paaiv ziangx gong bun mbuo mienh zoux nyei. Mv zeiz heuc mbuo henh henh zuov yiem, ninh bun mbuo zoux gong, bun mbuo dongz mingh dongz daaih nyei, weic bun mbuo maaih deix gong zoux, cuotv deix qaqv lo haaix oc. Hnangv naaic, ninh longc ninh ganh nyei buoz-dauh dongz buoz, njiec buoz nanv cuotv mbuo mienh daaih. Naaiv se benx Ziouv ganh bun mbuo cuotv daaih liuz, cuotv daaih hnangv haaix dauh zuangv ninh ganh, mv zeiz mingh zuangv ganh nyungc ga'naaiv. Mv zeiz gorngv mingh zuangv ndau waac henh mbienx fai la'guaih zuangv saeng-kuv. Ziouv nanv mbuo cuotv daaih liuz biomv ninh maaih maengc nyei qiex bieqc taux meih, liuz meih ziouc cuotv daaih hnangv nor. Maaih deix mienh gorngv hnangv ih zanc mbuo maaih domh mienh mbuo se daaih haih cuotv seix hnangv deix nor, Tin-Hungh zeix mbuo daaih laeh. Se gorngv jiez gorn Tin-Hungh mv zeix mienh daaih, mbuo yaac mv haih linh jienv daaih taux mv seix mienh. Bun cing jiez gorn nyei ziangh hoc yiem Ziouv cuotv daaih. Hnangv naaic liuz gorngv taux naaiv naaiv mbuo aengx jangx taux ndau waac, mbuo buatc sienx Ziouv nyei mienh zanc-zanc daux gaux, nyanc hnaangx yaac daux gaux laengz zingh Tin-Hungh. Maaih deix mienh gorngv mbuoqc mv duqv, mbuo ganh zoux ndongc naaiv kouv, zuqc hnyouv oix zuqc daux gaux laengz zingh Tin-Hungh, daux ziec Tin-Hungh, Tin-Hungh ziangh haaix bun haaix nyungc meih. Meih ganh hnamv mangc gaax, se gorngv Ziouv mv bun nyim, Ziouv mv bun qaqv, mv bun mbiungc, mv bun nyutc, mv bun meih qiemx zuqc nyei nziaaux, meih haih zuangx duqv cuotv daaih nyanc nyei fai? Naaiv se yiem gorn Ziouv mbenc ziangx bun mbuo liuz mbuo mienh aeqv, douc jienv linh jienv taux ih zanc, mv baac za'gengh zien gorn se yiem Tin-Hungh wuov daaih. Hnangv naaic mbuo cingx daaih oix zuqc zanc-zanc laengz zingh ninh. Liuz ninh yaac bun mbuo maaih qaqv. Mbuo mienh aah, kouv nyei mv baac da'faanh mbuo duqv dingh njiec, duqv hitv kuonx liuz, bueix gaux liuz, diec ndorm mbuo jiez sin daaih mbuo corc aengx maaih qaqv nyei. Naaiv se mbuo mienh dongh waac zanc-zanc Ziouv bun mbuo maaih qaqv nyei. Hnangv naaic, Ziouv zeix nduqc dauh m'jangc dorn cuotv daaih ndaangc. Mv dauh m'jangc dorn ninh maaih gong camv nyei. Ziouv bun ninh cuotv seix daaih liuz, paaiv camv nyungc gong, zorqv camv nyungc gong jiu bun ninh zoux. Ziouv mbuox ninh, meih oix zuqc yiem naaiv fioux, oix zuqc yiem naaiv goux jienv huingx. Naaiv se benx Ziouv mbuox ninh zoux nyei gong. Liuz Ziouv maaih hatc nyei waac jienv nyei, Ziouv yaac hatc njiec m'jangc dorn. Ninh hatc gorngv, maiv dungx nyanc wuov zungh biouv. Cin-maanc maiv dungx nyanc dongh ninh mv bun nyanc wuov zungh biouv naaiv. Tin-Hungh yaac mbuox m'jangc dorn, hatc njiec m'jangc dorn mingh. Liuz, aengx maaih saeng-kuv hieh zoih, nqa'haav Tin-Hungh zeix cuotv daaih naaic, Tin-Hungh dorh jienv daaih taux mbuox wuov dauh m'jangc dorn, meih tengx ninh cuotv deix saeng-kuv nyei mbuox. Naaiv baac benx yietc nyungc gong hniev nyei, mbuo ganh hnamv mangc gaax, mbuo nduqc laanh mienh mangc gaax, saeng-kuv hieh zoih ndongc naaic camv. Yiem wuom nyei maaih, yiem mbienx nyei maaih, yiem gu'nguaaic ndaamv-lungh nyei maaih. Mv baac nyungc-nyungc m'jangc dorn tengx cuotv mbuox nzengc. Mbuo buatc gorngv Ziouv zeix mienh zuangv ninh bun cing gorngv mienh nyei cong-mengh za'gengh guai nyei, haih tengx deix ga'naaiv cuotv mbuox ndongc naaiv camv, mv baac ninh haih maaih mbuox bun deix ga'naaiv heuc nyei. Naaiv se Ziouv bun mbuo mienh maaih nyei cong-mengh. Liuz, m'jangc dorn yaac benx dauh dauh dongh waac Ziouv zeix cuotv daaih liuz ninh yaac siev duqv ninh ganh. Ih zanc mbuo se gorngv mbuo buangh zuqc mbuo nyei mbungv fai mbuo nyei jaan fai mbuo nyei mba'nziu haaix nyungc ga'naaiv yietv waaic, mbuo zuqc mingh ndie-sai. Se gorngv mbuo bun ndie-sai paaix mbuo nyei sin, zorqv yietc nyungc ga'naaiv cuotv fai dapv yietc nyungc ga'naaiv bieqc mingh, mbuo gengh gamh nziex nyei orqc. Hnangv naaic nor, ih jaax hnoi mbuo oix zuqc longc ndie, maaih deix hnomv ndie bun ninh meih mingh, fai maaih deix ndie-sai tengx mbuo baqv liuz bun mbuo nyei sin, bun mbuo nyei orv mbiex mingh mv mun aqv, ziang naaic paaix mbuo. Mv baac zinh ndaangc nyei seix dongh Tin-Hungh ganh zoux nyei ziangh hoc, Tin-Hungh bun dauh m'jangc dorn njormh mingh, hnangv ih zanc mbuo hnomv ndie meih nor, bun dauh m'jangc dorn njormh mingh liuz aeqv, zorqv ninh nyei la'saengx mbungv cuotv daaih aengx zoux nanv dauh m'sieqv dorn daaih caux ninh zoux doic. Naaiv se benx yietc nyungc dongh mv dauh mienh ninh ganh mv baac siev jienv ninh ganh nyei, weic zuqc ninh oix zuqc zorqv ninh la'saengx mbungv cuotv daaih, bun benx yietc dauh m'sieqv dorn naaiv Tin-Hungh zoux nyei buonc gong oc. Liuz mv dauh m'jangc dorn cuotv liuz tengx saeng-kuv cuotv mbuox, ninh aengx tengx ndo waac m'sieqv dorn cuotv mbuox. Ninh yietv buatc nyei ziangh hoc ninh a'hneiv haic, ninh gorngv naaiv, Mbungv yaac yie nyei mbungv benx daaih, orv yaac yie nyei orv benx daaih, dongh naaiv aqv. Oix zuqc heuc m'sieqv dorn. Naaiv se bun cing gorngv mv dauh mienh dongh Tin-Hungh zeix daaih zuangv ninh wuov dauh mienh za'gengh maaih cong-mengh longx haic nyei. Yiem jiez gorn ninh ganh nduqc laanh mienh mv baac ninh zoux ziex nyungc gong nyei. Hnangv naaic nor, m'jangc dorn zoux bieiv, zoux ziouv, zoux biauv-ndiouh yaac zoux m'nqorngv. Nyungc-nyungc ninh zoux camv nyei, mv baac Ging-Sou aengx gorngv, aengx caa nduqc nyungc, caa yietc nyungc dongh wuov maiv gaengh maaih, maiv gaengh nzoih, maiv gaengh nzoih zunh, maiv gaengh maaih puix ninh nyei se aengx caa puix ninh caux ninh zoux doic wuov dauh wuov maiv gaengh maaih. Hnangv naaic nor Ziouv cingx daaih aengx zeix dauh m'sieqv dorn daaih puix ninh, mbienx ninh caux ninh zoux doic oc. Naaiv se Ziouv zoux nyei gong jiez gorn yiem zinh ndaangc loz-hnoi jiex nyei daauh doix mienh, dongh Ziouv zeix cuotv daaih nyei mienh. Mienh muoz-doic, dangh mbuo dingh muangx dangh nzung oc. Liuz dangh mbuo aengx gorngv jienv mingh. O gorx-youz mienh muoz jiu-baang, maiv gunv mbuo yiem njiec haaix, zungv maaih Tin-Hungh goux mbuo. Mbuo oix zuqc yietc zungv horpc fiem dongh ei. Mbuo benx yietc biauv nyei mienh, horpc zuqc zoux njang ziux hmuangx. Maiv gunv mbuo yiem njiec haaix norm deic-bung, maaih deix zungv maaih buatc jiex taux ziangh hoc yietc zungv juangc yiem. O mbuo sienx Yesu nyei mienh, dauh dauh oix zuqc gamh hnyouv, lomh nzoih mingh zoux leiz-baaix. Maiv dungx lueic bun aapv ei gunv zuqc mbuo, kaux Ziouv nyei qaqv duqv hingh, Tin-Hungh cingx daaih ceix fuqv. Zuqc jorm hnyouv lomh nzoih taaih lungh zaangc Diex, Singx Lingh njiec caux mbuo yiem, mbuo yietc liuz duqv zien baengh orn. Mbuo Tin-Hungh ginv daaih nyei mienh, horpc zuqc zoux ei Ging-Sou, Tin-Hungh bun daaih nyei leiz. Maiv dungx benx beiv zaqc hnyouv njuotv nyei mienh, zoux nyungc oix zuqc hnyouv zingx, bun Tin-Hungh a'hneiv mbuo. Zuqc mbungv longx maiv dungx dorh mienh dorngc jauv, zoux nyungc oix zuqc faix fiem, mbuo daux gaux tov Ziouv dorh jauv. Mbuo Tin-Hungh ginv daaih nyei mienh, horpc zuqc zoux ei Ging-Sou, Tin-Hungh bun daaih nyei leiz. Maiv dungx benx beiv zaqc hnyouv njuotv nyei mienh, zoux nyungc oix zuqc hnyouv zingx, bun Tin-Hungh a'hneiv mbuo. Zuqc mbungv longx maiv dungx dorh mienh dorngc jauv, zoux nyungc oix zuqc faix fiem, daux gaux tov Tin-Hungh dorh jauv. Mienh muoz-doic, mbuo hiuv duqv gorngv mbuo mienh se yiem Tin-Hungh wuov cuotv daaih. Hnangv naaic nor, Tin-Hungh ninh zeix cuotv mbuo mienh daaih, ninh se bun ziex nyungc banh zeic mbuo mienh, bun ziex nyungc cong-mengh, bun mbuo haih hnamv, bun mbuo hiuv, bun mbuo haih corng, bun mbuo haih ginv, bun mbuo haih sienv, weic zuqc ninh bun nyei cong-mengh, ninh bun mbuo hiuv duqv longx, hiuv duqv ciouv nyei wuov diuc hnyouv, yiem jienv mbuo mouz laanh mienh nyei hnyouv. Yiem gorngv meih muangx nyei fai mv muangx hnangv. Da'baav mienh longx ciouv, horpc nyei fai dorngc nyei fai ninh mbuo hiuv nyei. Mv baac ninh mbuo maiv kangv muangx dongh wuov horpc nyei wuov bung ndau. Hnangv naaic nor zoux douc meih nyei naaiv nyungc hnyouv za'naaic haaix jangx mbiex mingh. Se waac haaix jangx hnyouv nyei m'zing maengh mi'aqv fai m'zing mbuov mi'aqv, zoux bun mbuo za'naaic bun mv cing aqv gorngv naaiv se dorngc nyei fai mv dorngc, naaiv se mbuo mienh jienh hnangv naaic zoux. Mbuo mienh se benx ndau waac Ziouv zeix cuotv daaih hnangv naaic, mbuo cingx daaih oix zuqc lorz taux buatc dauh Ziouv. Se gorngv dauh Ziouv ninh kungx bun mbuo ganh lorz ninh hnangv nor, mbuo oix duqv lorz mv buatc nyei. Mv baac dauh Ziouv ninh mv zeiz kungx bun mbuo mingh lorz ninh, ninh ziouc zueiz jienv ndau sueih binc mbuo lorz aqv. Mbuo huaax naaiv huaax wuov lorz mv buatc mv zeiz. Mv dauh Ziouv ninh ganh daaih lorz mbuo oc. Mbuo ganh hnamv mangc gaax, se gorngv mbuo benx yietc laanh mienh jomc mienh, ga'naanh nyei, yiem laangz yaac kouv nyei, biauv yaac huv huv wuov, ga'naaiv yaac mv maaih longc mbu'ziex, yietc nyungc yaac mv mbienc, laih hlopv nyei. Se gorngv juangc laangz mienh daaih lorz mbuo nziaauc, mbuo corc mv ndongc haaix nyei. Mv baac se gorngv maaih norm hnoi maaih dauh domh jien zoux hlo nyei, maaih mengh dauh longx nyei, yiem meih nyei saengv, yiem meih nyei mungv, yiem meih m'bung buonc deic nyei daaih lorz meih, daaih taux biauv daaih ngaengv meih nyei gaengh, meih haiz hnangv deix nor? Yesu se hnangv nor. Yesu ninh gorngv, Yie daaih souv jienv naaiv gaengh ndaangc liuz, yie ngaengv gaengh liuz, meih haiz nyei fai mv haiz? Se gorngv meih haiz, meih koi gaengh, Yesu oix bieqc meih nyei biauv, oix bieqc taux meih nyei maengc mingh. Mv dauh Ziouv se benx dongh ndo waac yiem hlang nyei dorngx mv baac njiec taux aiv nyei dorngx daaih lorz dongh ninh zeix cuotv daaih nyei mienh. Ninh se benx hungh mv baac ninh daaih lorz mbuo dongh benx ninh nyei baeqc fingx. Ninh zoux mbuo nyei Diex, ninh daaih lorz mbuo dongh benx ninh nyei naamh nyouz, benx ninh fu'jueiv nyei mienh. Ninh mv bungx guangc, ninh yaac mv bungx lorz, ninh yaac mv sueih binc mbuo. Ninh zanc-zanc hnangv nor daaih lorz. Mv baac nzengc-nzengc mbuo mienh camv hnangv deix nor, mbuo jienh biaux zeiz nyei saah? Mbuo jienh biaux. Mv dauh Ziouv ninh daaih taux lorz taux dorngx daaih. Mbuo zungv puix duqv zipv ninh hnangv, mv baac ninh lorz taux dorngx. Naaiv bun cing mv dauh Ziouv ninh za'gengh hnamv yaac taaih mbuo mienh, mv zeiz sueih binc mbuo hnangv naaic. Mbuo ganh hnamv mangc gaax mbuo biaux Tin-Hungh ndongc haaix nyei lauh aqv. Mbuo biaux ndongc haaix, mbuo biaux ndutv weic haaix diuc? Ging-Sou gorngv, meih biaux faaux lungh, Tin-Hungh yaac yiem wuov nyei. Meih biaux njiec ga'ndiev ndau-ndiev, Ziouv yaac yiem wuov. Meih oix ndaix mingh taux haaix haih biaux duqv ndutv ninh? Meih mingh taux haaix yaac baac, Ziouv hiuv duqv nyei. Hnangv naaic Ging-Sou yaac aengx gorngv, mbuo yiem maa nyei ga'sie mbuoqc dongh ka'loqc benx nziaamv-ndunh fai maiv gaengh benx nziaamv-ndunh nyei ziangh hoc, Ziouv hiuv duqv meih nyei. Ziouv hiuv duqv meih ndaangc mi'aqv. Ziouv zungv hiuv duqv gorngv meih yiem haaix cuotv seix, meih oix heuc haaix nyungc, meih yiem haaix norm laangz hlo daaih, nqa'haav hingv meih nyei maengc oix hnangv haaix, Ziouv hiuv duqv nzengc mi'aqv. Hnangv naaic mbuo mv zuqc mingh bangc ndau ga'nyiec ndau waac mangc maengc nyei mienh, mangc ndau waac ei jienv sou gorngv daaih m'deix sou naaic, mienh ganh zoux daaih nyei sou. Mv baac dongh naaiv Ging-Sou, Ziouv ganh bun mienh fiev daaih nyei sou naaiv gauh lingh jiex, gauh longc duqv jiex, mv baac mbuo kungx la'kuqv mv deix jauv hnangv. Mienh muoz-doic, Ziouv longc m'jangc dorn nyei la'saengx mbungv zeix benx sieqv dorn daaih. Liuz, mbuo mienh, mouz laanh mienh ziouc maaih Ziouv nyei fangx zeiv, mbuo zuangv jienv ninh weic zuqc ninh zoux mbuo daaih zuangv ninh. Mv baac ziex nzunc mbuo ganh baamh mienh mangc mbuo ganh baamh mienh, mbuo buatc Tin-Hungh nyei fangx zeiv nyei fai? Buatc ninh nyei zuangv haaix dauh nyei fai? Maaih deix mbuo hemx mbuo nyei fu'jueiv, hemx daaih mv benx muangx, hemx benx mbing, benx ndienh, benx dueiv ndaauv, hemx benx ziex nyungc ga'naaiv nyei. Mv baac ninh mbuo benx Ziouv nyei fangx zeiv. Maaih deix mbuo i hmuangv yaac fih hnangv nyei, nzunc baav mbuo buatc ninh mbuo se benx torngv m'zing, torngv buoz-zaux nyei mienh. Mv baac mbuo mv jangx taux gorngv ninh mbuo se benx yietc dauh dongh waac Ziouv nyei buoz-dauh zeix ninh cuotv daaih bun ninh hnangv nor. Mbuo mangc mienh mbuo zuqc mangc ndo nyei, mangc taux buatc Ziouv nyei buoz-dauh, mangc taux buatc dongh wuov zuangv Tin-Hungh wuov bung ndau. Mbuo mv zeiz kungx mangc ga'nyiec. Se gorngv mbuo kungx mangc ga'nyiec nor, nzunc baav zoux bun mbuo haiz maaih dorngx nqemh, maaih dorngx daanh. Mv baac mienh muoz-doic, se gorngv meih bieqc taux Ziouv nyei wuov bung ndau, meih ziouc mangc mienh se benx Tin-Hungh zeix daaih nyei mienh. Tin-Hungh longc la'saengx mbungv. Gorngv taux naaiv nor, mienh muoz-doic, mbuo Iu-Mienh nyei fingx, mbuo nzengc-nzengc camv, mbuo funx gamh sieqv dorn se zoux gauh faix, zoux gauh aiv. Hnangv naaic nor, mbuo nyei leiz yietc zungv dongh wuov haaix nyungc aiv jiex kuei jiex nor, ndortv zuqc m'sieqv dorn. Mv baac Ging-Sou gorngv, m'sieqv dorn yaac benx Tin-Hungh nyei buoz-dauh, Tin-Hungh zeix cuotv daaih. Hnangv naaic, mbuo mv haih hnangv naaic zoux doqc fai mangc piex fai mangc ninh mbuo zaanc, mangc ninh mbuo mv ndongc mbuo. Se gorngv mbuo hnangv nor mangc bun cing gorngv mbuo nyei m'zing jaax se mv zeiz yiem Ziouv daaih. Mbuo nyei la'saengx mbungv se nitv jienv mbuo ganh fatv nyei, zeiz nyei saah? Mbuo zuqv lui nyei ziangh hoc ninh yaac siouv mi'aqv. Aav dangh mbuo namx nyei ziangh hoc ninh yaac namx. Mv baac da'faanh mbuo ciepv buoz fai mbuo mingh naaiv mingh wuov, mbuo zanc-zanc piun zuqc nyei se mbuo ganh nyei sin, mbuo nyei la'saengx mbungv. Mbuo mv dungx dorh ninh mbuo dorh daaih haaix jangx benx yietc nyungc ndor torngv jienv zaux. Mbuo dongz sin, mbuo haih dongz buoz dongz zaux, mborqv mbuo ganh nyei auv-jueiv. Naaiv se benx yietc nyungc dongh ndo waac mbuo mienh longc dorngc mingh. Mbuo mv dungx hnamv gorngv m'sieqv dorn se benx mbuo nyei zaux nyei mbungv. Ging-Sou gorngv benx la'saengx nyei mbungv oc. Liuz maaih deix se nqox gunv maiv duqv fai gunv maiv zuqc nyei, yaac la'kuqv mingh, mv zuqc mbuo aengx daaux nqaang haih gunv nqox nyei, se benx haaix jangx? Mbuo kungx laaic zoux mbuo ganh se zoux ninh mbuo nyei m'nqorngv, m'nqorngv mbungv fai? Liuz zoux bun mbuo da'faanh nqox suonc deix, zoux haaix nyungc donc deix mbuo oix gunv jienv ninh mbuo. Naaiv se mv zeiz Ziouv zeix mbuo cuotv daaih oix mbuo hnangv nor zoux. Oix zuqc bun mbuo mouz laanh mienh hiuv duqv mbuo nyei gong-buonc, hiuv duqv mbuo nyei nza'hmien buonc, hiuv duqv ninh nyei gong, hiuv duqv yie nyei gong. Se gorngv hnangv nor nor mbuo ziouc mv zoux dorngc aqv. Se gorngv mbuo yiem dorngc dorngx, mbuo ziouc haih zoux dorngc sic. Yietv zoux dorngc sic liuz nor, hnyouv mun jiex wuov dauh se benx dongh wuov zeix mbuo cuotv daaih wuov dauh Ziouv. Wuov dauh Ziouv ninh mv oix bun mbuo lorngx lorngx dorngc dorngc nyei, la'guaih nzapc nzor nyei hnangv naaiv yiem. Ninh oix bun mbuo hiuv duqv ninh, hiuv duqv mbuo ganh nyei gong-buonc, hiuv duqv mbuo juangc biauv mienh nyei gong-buonc liuz, bun nqoi zoux liuz laanh tengx jienv laanh. Hnangv nor mbuo cingx daaih haih maaih horpc fim dongh eix nyei hnyouv liuz juangc jienv horh norh nyei yiem, benx horh norh nyei hmuangv doic. Mienh muoz-doic, meih se Ziouv nyei buoz-dauh, yie yaac Ziouv nyei buoz-dauh. Mv gunv mbuo buatc mienh nzueic deix mv nzueic deix, mv baac camv-camv zoqc-zoqc ninh corc maaih Ziouv nyei buoz-dauh yiem jienv ninh nyei sin, yiem jienv ninh nyei hnyouv. Ninh se maaih wuonh dongh Ziouv bun ninh daaih wuov norm wuonh wuov. Mienh muoz-doic, mbuo ganh oix zuqc faix fim taux deix jauv. Mv zeiz hnangv naaic nor, mbuo yietv mangc piex mienh, dorngx mbuo mangc piex zeix ninh daaih wuov dauh mi'aqv. Se gorngv mbuo gorngv doqc ninh, mbuo ziouc gorngv doqc Tin-Hungh mi'aqv. Fih hnangv nyei, hnangv naaic nor mbuo mv dungx gorngv mienh, weic zuqc mienh se benx Tin-Hungh zeix cuotv daaih nyei oc. Naaiv dangh ziangh hoc aav lamh nzengc nor, ndo waac gorngv taux deix mbuo nyei domh mienh nyei wuic oc. Ih hnyangx nyei mbuo nyei domh mienh wuic se doix zuqc naaiv nyei Janx nyei 3 hlaax 28 taux 30 oc. 28 taux 30, 3 hlaax naaiv. Aengx yiem loz-dorngx oc, yiem wuov mbuo domh zuangx dorngx wuov norm dorngx. Meih mbuo gunv zorqv ziangh hoc oc, za'gengh zorqv ziangh hoc siev jienv guangc jienv gong mingh. Maaih haaix nyungc gong ndongc haaix jienv, mv baac mbuo guangc i buo hnoi, Ziouv mv bun mbuo ngorc lorqc. Da'faanh mbuo longc hnyouv nyei mingh, mbuo lomh nzoih gapv doic daaih aengx mingh yiem wuov wuic buangh doic liuz laanh ceix laanh nyei sienx fim, laanh tengx laanh henv jiez daaih oc. Jangx jienv 28 taux 30 naaiv Janx nyei 3 hlaax, 3 hlaax 28 taux 30 oc. Mbuo domh mienh nyei hnyangx-dong nyei wuic, mv dungx la'kuqv lomh nzoih daaih koi wuic oc. Hnangv naaic nor, ih hnoi nyei ziangh hoc nzengc aqv nor, mbuo gorngv njiec nzengc mbuoqc naaiv. Tov Ziouv ceix fuqv bun meih mbuo yaac tipv qaqv bun meih mbuo haih gan jienv ninh nyei zaux mingh, gan jienv ninh zaux-mbiec mingh oc. Tin-Hungh zeix ziangx tin-dorngh nyei guoqv, aengx zeix baamh gen daaih bun mbuo yiem. Zeiz maaih norm-norm deic-bung yaac maaih jiu-baang. Tin-Hungh yiem wuov tin-dorngh nyei guoqv, ninh tengx mbuo zoux jiu-baang nyei daaih, ziux njiec baamh gen bun mienh dauh dauh duqv Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27 อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 50000. 瑶族在电台，泰国，清迈，เมือง 有箱号 27，编码 50000。 P.O. Box 27, อำเภอเมือง เชียงใหม่ 50000. Fai mborqv dienx daaih, 095-685-0776. 095-685-0776. 095-685-4776. 095-685-4776。